Grupu Mídia Nasionál, ou GMN, hanesan média privada harii iha Timor-Leste iha tinan 2017, ho nia plataforma multimédia, ho objetivu atu fahe informasaun, edukasaun, divertimentu, kontrolu sosiál, interasaun sosiál, no seluk tan ba rona-na'in no haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur. Grupu Mídia Nasionál mós iha Sentru Formasaun Jornalizmu nian, ho objetivu atu fó formasaun ba ema hotu, liuliu ba joven sira ne'ebé iha vokasaun ba servisu jornalizmu nian. Sentru formasaun ne'e hahú loke ba públiku iha tinan 2024, no rezultadu mós hatudu iha formandu balun mak konsege hetan servisu nu'udar jornalista no aprezentadór iha instituisaun ka grupu média sira balun. Estabelesimentu Sentru Formasaun GMN, ka baibain ita bolu Senfor GMN, ne'e iha objetivu balun. Ida primeiru mak atu tulun kapasita internamente, kapasita funsionáriu GMN sira, liuliu parte redasaun, tanba polítika rekrutamentu GMN nian mak envezde iha hahú iha husi tinan uluk mai agora, ba kolega sira ne'ebé atu tama servisu iha GMN, jornalista sira, ou editór sira, aprezentadór ka aprezentadora sira, antes sira tama halo servisu, ita prepara uluk sira liuhusi formasaun ba fulan, hanesan ba jornalista sira iha programa formasaun ne'e fulan 4, i ba sira aprezentadór, aprezentadora, editór sira iha fulan 2. Ne'e objetivu primeiru husi estabelesimentu Sentru Formasaun GMN, atu tulun eleva kualidade servisu GMN, liuliu iha área notísia. I segundu, atu fó mós biban ba maluk timoroan sira seluk ne'ebé la servisu iha GMN, maibé iha nesesidade ba formasaun profisionál ida, atu bele hetan oportunidade hodi hasai ka foti kursu profisionál ida iha área jornalizmu. Ne'ebé iha objetivu internamente, objetivu ba kapasitasaun funsionáriu rasik, i maibé esternalmente ita mós fó oportunidade ba kolega sira ne'ebé hakarak de'it mai tuir kursu, karik iha servisu iha fatin seluk ou iha interese atu gaña abilidade ruma iha área jornalizmu, depois bá buka servisu iha fatin seluk. Pelumenus ida-ne'e mak objetivu prinsipál husi sentru formasaun i, sobretudu, atu kontribui ba profisionalizmu jornalizmu iha Timor-Leste. Ita hakarak atu ita-nia jornalizmu, kualidade jornalizmu iha Timor ne'e, loron ba loron sa'e ba beibeik, hodi nune'e ita bele serví públiku di'ak liután iha ita-nia funsaun nu'udar jornalista. Atividade ne'ebé maka formandu sira hala'o iha sentru formasaun, mak formandu sira tuir formasaun no simu materiál husi formadór sira. Aleinde ne'e, iha mós prátika ba matéria ne'ebé formandu sira hetan ona atu bele haklean liután sira-nia koñesimentu. Obviamente, atividade formasaun. Tinan uluk, ami hahú grupu primeiru, tanba sentru Senfor ne'e kontinuasaun husi formasaun ne'ebé hahú tiha ona iha tinan antes. Entaun, iha tinan rua liubá, hahú ho grupu ida 30 e tal pessoas, funsionáriu foun GMN. I depois, kuandu estabelese hetan tiha fatin ba formasaun, i depois maluk sira komesa mai rejistu i tuir formasaun, ita kontinua ho 40 pessoas, i agora la'o to'o kala 20 pessoas hanesan ne'e. Ne'ebé atividade loroloron mak formasaun. Mulai dadeer, lokraik, segunda to'o sesta. Formasaun iha parte rua, ida mak parte teoria ka klase, i ho formadór sira iha sala laran, i depois sira bainhira sira remata ona formasaun iha klase, sira halo prátika, estájiu profisionál iha kedas GMN. Lubuk ida husi graduandu sira maka agora servisu tiha ona iha GMN. Balu informa katak sira servisu tiha ona iha fatin seluk. Ne'ebé atividade loroloron segunda to'o sesta mak formasaun. Dadeer lorokraik. Mehi boot ida mak ita hakarak prodús rekursu sira ne'ebé produtivu liután, liuhusi sira-nia servisu. Por ezemplu, uluk ita kuandu halo kobertura ba televizaun, partikularmente, sempre ita iha operadór kámera ho jornalista. Formasaun ida-ne'e, parte ida karik ita bele hatete parte ida ne'ebé úniku husi formasaun iha GMN nian mak ita prepara ema atu bele halo servisu sira-ne'e hotu-hotu. Ema baibain bolu dehan one man, one team. Preparasaun ne'e ba ne'ebá. Atu ema ida bele halo servisu husi pré-produsaun to'o pós-produsaun. No sentidu katak sira bá halo kobertura rasik, halo sira-nia entrevista, halo filmajen, uza kámera, depois mai sira bele halo edisaun rasik, halo notísia rasik, envezde ema na'in-rua, na'in-tolu, sira rasik halo, sira mesak halo, ema ida mesak halo servisu ida-ne'e. Pelumenus ne'e objetivu boot liu. I to'o agora ami haree katak lubuk ida husi formandu sira, formanda sira mak konsege halo ida-ne'e. Formandu sira mós aprende matéria oioin husi formadór sira, husi ekipa GMN ne'ebé mak iha ona esperiénsia no abilidade kona-ba mundu jornalizmu nian. Matéria sira ne'ebé fó ba formandu sira iha ne'e sentru formasaun ida, entaun matéria importante mak jornalizmu báziku, oinsá sira bele iha koñesimentu kona-ba oinsá halo halibur informasaun, iha kobertura, depois oinsá sira mai hakerek notísia sira, oinsá sira bele aprende mós kona-ba informasaun sira ne'ebé bele sai notísia, no mós iha formasaun ne'ebé kona-ba téknika ninian, hanesan la'ós jornál de'it, maibé sira bele hetan matéria sira ne'ebé espesiál iha televizaun nian, no mós rádiu nian, oinsá iha bele dezenvolve média online sira. Ida-ne'e mak durante ne'e ami fó. I depois ba klase ida agora daudaun ne'e, foin daudaun, foin agora simu sertifikadu ne'e, ne'e espesiál ba sira ne'ebé atu sai aprezentadór ho aprezentadora, ne'ebé formandu na'in hitu ne'e, mane na'in ida, feto na'in neen ne'e, durante ne'e sira tuir formasaun ne'e, barak liu oinsá sira bele sai aprezentadór. Sira ne'ebé hotu tiha tuir kursu iha ne'e, aban-bainrua ho sira-nia koñesimentu ne'ebé iha durante tuir kursu ne'e, sira sei dala ruma tanba iha GMN ne'e mós hanesan média boot ida, balu GMN bele rekruta sira sai jornalista iha GMN, maibé iha balu karik la servisu iha GMN mós, aban-bainrua sira bele bá iha média sira seluk ne'ebé sira bele uza ho sira-nia koñesimentu, sira-nia kapasidade, abilidade ne'ebé sira hetan durante tuir kursu iha Sentru Formasaun GMN nian. Matéria sira ne'ebé formandu sira simu iha formasaun mak hanesan oinsá atu halo planu kobertura, oinsá atu hakerek notísia ho di'ak, oinsá atu sai operadór kámera ne'ebé profisionál, halo edisaun vídeo no mós seluk tan. Depois de ita fó teoria ba sira, agora daudaun iha ne'e boot ne'e sira agora daudaun aprende hela, ne'e, sira pratika hela. Ita hanorin hela sira oinsá uza, liuliu ita iha sentru GMN, ita fó hanorin sira aplikasaun ne'ebé ita fó hanorin ba sira mak aplikasaun Adobe Premiere, iha mós Adobe Audition, iha mós Adobe Photoshop, iha mós After Effects uitoan, ita fó hanorin ba sira. Ne'ebé sira daudaun iha ne'e, sira pratika hela Adobe Premiere ne'e, oinsá monta vídeo sira, sai informasaun ne'ebé di'ak atu ema bele haree. Ba haree-na'in sira ne'ebé karik hakarak atu mai aprende iha área jornalizmu ne'ebé di'ak, entaun karik mós la'ós jornalizmu, oinsá bele aprende ne'e edisaun vídeo, oinsá bele opera kámera ho di'ak, fatin ne'ebé furak liu mak iha Centro GMN. Tanba fatin barbarak, iha mós fatin balu ne'ebé ita bá ona, uluk ami mós bá kursu, maibé furak liu mak iha Centro GMN, tanba depois ita-boot sira remata kursu, diretamente ita-boot sira pratika kedas iha televizaun boot, televizaun ne'ebé high definition i úniku iha Timor, mak GMN, ita-boot sira diretamente mai pratika ne'ebá, halo ita-boot aumenta tan ita-boot sira-nia abilidade boot ida. Ne'ebé wainhira ita-boot sira remata iha ne'e, la'ós de'it serve bele ba aplika ita-boot sira-nia matenek iha área televizaun. Maibé mós karik aban-bainrua bele mós aplika iha ita-boot sira-nia sosiál media rasik. Karik atu hakerek buat ruma iha sosiál media tanba aprende iha Centro GMN, iha área jornalizmu di'ak ona, imi sei di'ak atu hakerek status ne'ebé di'ak iha sosiál media. Ou karik tanba imi aprende opera kámera ho di'ak, bele mós karik ita-boot sira iha negósiu, bele oinsá halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu kan di'ak liután, ita-boot sira hatene lori, hatene oinsá foti imajen ne'ebé di'ak. Nune'e mós imi hatene ona edisaun kan, depois ne'e hotu oinsá imajen sira ne'ebé imi foti, bele halo edisaun ho di'ak. I tau iha imi-nia sosiál media di'ak liután. Além de bele servisu televizaun, bele mós uza iha imi-nia sosiál media di'ak liután. Área fatin ne'ebé paling di'ak liu, mak Centro GMN. Formandu sira sente haksolok tanba bele hetan oportunidade furak ne'e hodi tuir formasaun iha Sentru Formasaun GMN, hodi bele aumenta sira-nia kapasidade iha mundu jornalizmu nian. Agradese tebetebes ba GMN ida-ne'e, espera katak buat ne'ebé mak ami aprende durante ne'e, ami bele aplika didi'ak fali iha servisu ka futuru tuirmai. Iha benefísiu ne'ebé mak ami hetan iha durante tuir estájiu iha GMN nia fatin, ami sente benefísiu barak tebetebes, tanba ami la'ós tuir de'it formasaun ka ne'e, maibé ami tun duni ba kampu no pratika langsung nu'udar, sai nu'udar aprezentadór ka aprezentadora. Ba kolega sira, nu'udar joven sira ne'ebé mak foin-sa'e, espera katak bele aproveita oportunidade hanesan ha'u, mai iha sentru formasaun ida-ne'e, hodi bele aproveita oportunidade ida-ne'e, hodi bele dezenvolve liután mundu jornalizmu nu'udar pivô iha futuru. No espera katak kolega sira bele aproveita oportunidade ne'e, no sentru formasaun ida-ne'e sempre loke odamatan ba kolega sira hotu. Iha sentru formasaun GMN, ami aprende kona-ba, konforme ami tama, ami aprende kona-ba notísia. I iha notísia nia laran, iha fahe ba parte tolu, ida maka oinsá atu hakerek notísia ba jornál, oinsá atu hakerek notísia ba televizaun, oinsá atu hakerek notísia ba rádiu. Ida-ne'e maka ami aprende. I tuirmai ami aprende kona-ba operasaun kámera. Operasaun kámera ida-ne'e ne'e ami tun terrenu hodi halo kobertura ba hanesan tuir formasaun ida-ne'e para ami pratika iha terrenu atu nune'e ami bele aprende di'ak liután kona-ba oinsá atu kaer kámera ne'e ho di'ak, oinsá atu foka, halo long shoot sira-ne'e, halo didi'ak, atu nune'e gambar sira ne'ebé mak iha bele mosu ho di'ak. I nune'e mós ami aprende kona-ba video editing. Video editing ida-ne'e ne'e oinsá atu foti gambar ne'ebé mak di'ak, oinsá atu tau gambar ne'ebé mak apar ho ita-nia notísia. Ida-ne'e mak ami aprende kona-ba iha Sentru Formasaun GMN. Sin, formadór sira ne'ebé maka durante ne'e hanorin ami iha Sentru Formasaun ida-ne'e, i sira hanorin tuir duni ami hakarak, sira hanorin kapás tebes, tuir duni saida maka ami hakarak hodi dezenvolve iha área jornalizmu nian. Fasilidade sira iha Sentru Formasaun GMN kapás tebes, fasilidade ne'ebé ami uza ne'e suporta tebes ami durante iha ami-nia kursu ida-ne'e. Ba joven sira ne'ebé maka abandona hela iha sosiedade nia laran, labele lakon vontade hodi tuir atividade hotu-hotu ne'ebé maka imi bele promove imi-nia an, i kapasita imi-nia an liuhusi área ne'ebé maka imi bele. Liuliu ba iha imi-nia hakarak, hanesan, por ezemplu, hanesan imi-nia talentu sira ne'ebé maka iha, imi bele kapasita liuhusi ida-ne'e. I la haluha mós hato'o ba joven sira, Sentru Formasaun GMN sempre loke oportunidade ba imi sira ne'ebé maka la iha atividade, la iha buat ruma ne'ebé maka atu halo, bele mai halo rejistu iha Sentru Formasaun GMN ida-ne'e hodi bele kapasita imi-nia an liuliu iha área jornalizmu nian. Daudaun ne'e formandu sira ne'ebé tuir ona formasaun iha Sentru Formasaun GMN hamutuk besik 100. Formandu sira ne'ebé tuir formasaun iha Sentru Formasaun GMN iha mós oportunidade atu bele hala'o estájiu profisionál iha GMN durante fulan rua. Sentru Formasaun GMN mós oferese fasilidade ne'ebé adekuadu ba formandu sira atu bele aprende ho di'ak, hanesan sala de aula ba formasaun, sala de aula ba prátika, ar kondisionadu, komputadór kada ema, kámera no seluk tan. Sentru Formasaun GMN nakloke ba públiku ba hirak ne'ebé interese mai halo rejistrasaun iha Sentru Formasaun GMN, hodi bele kapasita ita-boot sira-nia abilidade iha mundu jornalizmu nian. Atu abilidade sira-ne'e sai ita-boot sira-nian, mai agora hodi rejistu iha Sentru Formasaun GMN.